Helo, Sgwplas Coch, Ifan Pritchard yma o'r band Gwilym, dych chi gyn o'r ce. Jyst yn cerad, mae bach yn oer, ond o'n i jyst yn meddwl swn i'n neud fideo bach i ddiolch i chi gyd am gynnwys fyny ac yn ôl fel un o cyneuon y rhestr fer o'ch hoff cyneuon Cymraeg chi. Dwi'n meddwl bod yn ffantastig bod chi yn cefnogi gyda'r Cymraeg cymaint yn eich ysgol chi, a da ni'n edrych ymlaen, gobeithio i ddod yn ôl atych chi rhyw ben. Ond tan hynny, diolch yn fawr iawn, a dyma yn can ni fyny ac yn ôl. Diolch yn fawr iawn.